Karadeniz yaylasında kamp yapan Temel'le Dursun çadırı paylaşmaktadır. Ancak Temel'in horlaması o kadar kötüdür ki Dursun 3. gecenin sabahında dayanamaz. "Ula Temel, seninle uyuyacağıma gide dışarıda ayıyla yatarım. Yine de o horlamanı çekmem." O gece Dursun dediğini yapar ve çadırın dışında uyur. Gece yarısı Temel elinde fenerle Dursun'u dürterek uyandırır. "Uyan ula Dursun, çabuk içeri gel." Dursun uykulu bir şekilde "Ne oldu? Ne var?" diye sorunca Temel gülerek "Ayı geldi. Şu dışarıdaki horlayan iti içeri al. Gece gece kafa bırakmadı."